Wuese nen Ter gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. So ityô yam cii, nyian ka Adua sha 23 hen shighe u gbilin ne. Nyian kpaa se mba van ne Loho u Dedoo hen tashan radio wase u Tiv Catholic Link ne. Man anmgbian wase una na se mkaanem ma dedoo ma Ter ma nyian yô, ka Reverend Father Jonathan Yaw. Ka se kegh hen ato u ungwan a na. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Ter a lu a ven. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian kpaa Aôndo zungwe se mhôônom de vese. Sugh Aôndo sha zegeyan ne man zegeiwua ne. Nyian ne ka Adua u sha 23 ken shighe u gbilin ken inyom i B. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, tar soo mimi, kpa tar gema soo ior mba mimi ga. Ashighe agen ka u tile sha mimi, u ôron kwagh sha mimi, yô, tar u kôron ihom. A lu ngu kwase u ôron kwagh sha mimi, shi u ngu ôron kwagh sha mimi, yô, tar ku kôron ihom. Ashighe agen, i tsombor wou kpaa a lu or u tilen sha mimi, ôron kwagh sha mimi yô, anmgbianev mbagen kpishi i tsombor wou ka u kôron ihom. Ken u meeting ase kpa kaha ga, ken iyouadua kpa kaha ga. Kpa we Orkristu, we kwase Kristu, a gba pe u tile sha mimi. Gbenda môm ngu u ôr wer, sha iyange i nyian me tile sha mimi, kper me tile sha mimi ga, kpa pe se tile sha mimi hanma shighe man hanma iaven cii. A lu se ôr takerada u orjighjigh Mateu, ityough 19 la, i nenge kwagh u yan za hemen hen atô u Herode man orjighjigh Yohane u eren batisem. I kaa a vese Yohane yan tile sha mimi shi a ôr kwagh u sha mimi, nahan yô, i doo Herode a na ga kwagh shi kwase na. Kpa Yohane yan tsuugh sha Aôndo, i yan ve wuon nahan kpaa, shin yan ve tôôm a na nahan kpaa. Ka mimi u yan tile sha mi la Aôndo yan sugh un zan zan ken ku ye. Ne yan kpe kpaa, uma na yan saa ga. Kape se kpaa i gbe pe se tile sha mimi je la. Ken kwaghôron wase u hiihii zwa mi ken kwaghfan ne, kaa a vese ior mba Aôndo a lu ken a ve ga, ior mba Jijingi u Aôndo a lu ken a ve ga yô, hanma shighe ka ve keren mzeyol, ve keren mgbejime, shin ve keren ngun u ve tôô uma u ve mba shin u mba u tile sha perapera, ve tile sha jighjigh la, shin ve ôron kwagh u mimi la. Kwaghôron wase, kwaghôron ne za hemen u wan se kwagh kaan a vese ye. Se mba se lu mbayev mba Aôndo, se mba se tôndo zwa u civir Aôndo ne, kwagh môm a de yangen se u tilen sha mimi ga. Kwagh môm a de yangen se u eren kwagh u a lu u mimi la ga. Ken kwaghôron wase u uhar kpaa, orjighjigh Yakobu ngu wan se kwagh, shi ngu kaan a vese ye. Hipe ior mba ve lu a ishima nyian, iyol gengese, shi u nengen sha u uma ve tseegh, wan ikyo sha iyol ve shin u uma ve tseegh, hungure ior mbagen yô, imba ijiir la, bem man mzehemen lun her ga. Imba ya la, bem man mzehemen lun her ga. Imba i mkombo la, bem man mzehemen lun her ga. Imba i adua la, bem man mzehemen lun her ga. Ambaior la, ka ambaior a Jijingi u Aôndo a lu ken a ve ga yô. Kpa ior mba Jijingi u Aôndo a lu ken a ve yô, Ka ior mba ka ve, u lu a mhôônom ma kôron iyol. Ka ior mba ka ve sue sue ior. Ka ior mba ka ve wasen a wase ior. Ka ior mba ka ve nôngo ya bem a lu hen ijiir, bem a lu hen tsombor. Oya. Nahan za dugh ishima you, mo ka me za dugh ishima yam. Me pine iyol yam mer, jighjigh u Aôndo ngu ker a mo? Pine iyol you, jighjigh u Aôndo ngu ker a we? Har ieren you. Ior vea fa er we u ngu Orkristu ha atam a ou. Ior vea fa er mo m ngu Orkristu ha atam am, ha ieren yam. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, de se ume nen atam a dooshima. Se mba se kaa er se mba Kristu, de se ume nen atam a dooshima. Atam a mimi, atam a perapera. Ken iyange yase i se ungwa iyange i nyian ne, Yesu wan mbahenen nav kwagh shi wan se kwagh. Er se se lu ior mba haren ishima ase ha mlu u tartor, ha pe se za kure la. Ka mlu u yan lu vea mbahenen nav shin tar ne, man ôr a ve er una ya ican, una kpe. Ne mbahenen nav yô, lu henen shin ve lu gban anyiman ayol, or ne va kera lu ga yô, ka an ken a vese nana lu orhemen ne? Yô, lu mzeyol ve cii je la. Kwagh ne ya lu nyiman ha gbenda, lu nyiman. Kpa Yesu Kristu yan taver iwanger. Se kpaa ngu tan se iwanger hen inya, a kaa shin tar ne, a de nan se gber mbu nôngon ga. Tar mbu shin tar ne u lu yangen se tartor u zan ga. Se mbagenev ka se lu yôngo ior sha ci u m soo mer me lu hemen ken meeting, sha m soo me lu hemen ken society, soo me lu hemen ken ijin. Akaa a na se iyongo. Ka mo i nan mo lu koso inyaregh, ka mo m kuma u hemen mzough ne ye. Ka akaa a zan hemen ken tar, kua shi ken iyouldua yase je ne. Kpa se mba Kristu kpa se hide iyol yase ijime. Ka nahan man Yesu yan tôô wan ior kiriki, va a mi hen atô ve kaa, cii man u nenge tartor yô, gba pe u hide iyol you ijime, er m ber mba kiriki nahan. M ber mba kiriki mba ve ne iyough ken ishima ga, fa kwagh u ifer ga. Kpa se Orkristu kape gbe pe, shin se mba Kristu gbe pe se lu je la. Nahan de se henen nen, shin se nen ieren i Aôndo una yila se shin tar ne yô, se kuma u nengen a ashe a nan yô. Akaa a shin tar ne cii nga karen. Nahan de se na nen akaa a shin tar ne, a de nan se mgbejime, shin a de yangen se u nengen Aôndo ga. Mbem u Ter a lu a ven cii. Lahadi a doo. Se sugh Fada Jonathan kpishi sha Loho na u Dedoo hen a vese nyian. Lu nen se dedoo. Saa Lahadi u sha.